Ia ni bula vinaka tale mai na dau, vei kemuni na dau vakamuria tiko mai na noqu ivatavata qo, na Talanoa kei Doctor T. Au nuitaka ni o ni bulabula vinaka tiko ena vanua cava ga o ni vakarogo tiko mai kina na yakavi vinaka nikua. Siga Vakaraubuka tiko qo e Viti kei na veivanua vakataki Niusiladi kei Australia, ia Lotulevu tiko qo e Hawaii. Au via taura ga na gauna vinaka qo meu kidavaki kemuni ena kena tomani tiko ga na noda veitalanoa vakauasivi vei ira na luveda ena ulutaga qo ni tulituli. Qo na kena dau tuli na kuro, kena dau tuli na saqa, se dari, se kituqele. Ia nikua au nanuma meda na veitalanoataka mada na ulutaga qo na lapita. Eda na veitalanoataka na ulutaga qo ni lapita, ena umana tiko na veivanua kece na Pasifika. Na veivanua vakataki Papua New Guinea, Solomoni, kei na veivanua tale e kunei kina na tiki ni kuro oqo. Ni bula vinaka vei kemuni kece na veimatavuvale ena veiyasai Viti, vaka tale ga kina vei kemuni ragone o ni vakarogo tiko mai ena veiyasai vuravura. Vuqa sara vei kemuni e dau vakabula sara tiko mai Jamani, vei kemuni na gone ni vakabula tiko mai Igiladi, vaka tale ga kina Amerika kei Australia, kei kemuni tale ga tiko mai na tokalau e loma, vakabula sara tiko yani vei kemuni kece sara. Ia, ena vuku tiko ga ni noda ulutaga me baleta na tulituli, au a vakamacalataka tiko yani ena noqu talanoa e liu ni qo na nodra itavi na marama tinada se o ira na buda ena gauna makawa. Eda kalougata ena gauna oqo mai Viti ni se caka tiko ga na tulituli vakauasivi ena rua na yasana oqo, yasana o Rewa kei na yasana o Nadroga. Ia e vuqa tale na veivanua ena veiyasai Viti era dau tulituli tu ena dua na gauna makawa sara, ia sa mai yali yani na kila ni tulituli. Ia e tiko e dua na kuro ka yacana tiko na lapita. Na vanua e kune kina ena vanua vaka Papua New Guinea, na Yatu Solomone, Vanuatu, New Caledonia, o Toga vata kei Samoa, ka wili tale tiko ga kina o Viti. Qo na mape e vakaraitaka tiko vei keda ragone na veivanua era kune kina na mataqali kuro oqo. Au na vakamacalataka vei kemuni na irairai ni kuro, na cava na vuna e yacana kina na lapita. Da qai raica kina qo na kuro oqo e kune kece na veivanua kece oqo. Raica oqo, lesu tale na Papua New Guinea, Solomone, New Caledonia, Vanuatu, Viti, Wallis kei Futuna, Toga vata kei Samoa. Ia, na yaca oqo na lapita e tekivu sara ga mai ragone ena dua na vanua mai New Caledonia ka yacana o Kone. Qo e tiko ena vualiku kei Niumea. Ragone na koro turaga mai New Caledonia o Niumea. Rauta toka ni via dua na aua vakacaca ni da draiva mai Niumea ki Kone, e a kune kina na imatai ni tiki ni kuro ka yacana na lapita. Eda na taroga beka na cava na vuna e bibi kina vei keda na gauna nikua meda vulica kina na tiki ni kuro oqo. Ia, na vuna levu oqo ragone, oqo ni rawa ni kilai kina na balavu ni kena tawani tu na noda vanua e Viti. Kevaka eda vinakata meda kila se gauna cava sara mada era sa bula mai kina noda qase mai Viti. Vei ira na dau ni vakadidike se ra dau ni kelikeli, ka yacana tiko vakaperitania na archaeologist, era dau kelia mai na tiki ni kuro oqo. Ia, kevaka era kunea mai na tiki ni kuro oqo na lapita, e a vakakena ibalebale na vanua ya e sa tawani tu mai ena loma ni 3000 ki na 4000 na yabaki sa oti. Dua toka na gauna balavu, e? Ia da kalougata ni ra tiko ira na turaga marama vuku ni vakadidike ena nodra wasea tiko e vuqa na veika era kunea, mera mai wasea kina vei keda meda kila se gauna cava sara mada e sa tawani tu kina na vanua e Viti, kei ira tale ga na veiyatu yanuyanu era tu volekati keda. Toga, Samoa, New Caledonia, e? Ko sa da raica oti mai ena mape. Qo na irairai ni kuro na lapita. Raica mada na kena ka lelevu. Ia, na ka e duatani kina na kuro oqo na lapita baleta ni roka damudamu na tete e vakayagataki. E dua tale ga na ka e kilai tani kina na kuro oqo na lapita, baleta ni caka na volavola ena dagodago ni kuro e matailalai. E so tale na kuro eda rawa ni raica, au na qai vakaraitaka ni vakamalua vei kemuni, e so na kuro e sega sara ga ni volai tu vaqo. So sara ga na kuro e yacana sara ga na plain ware. Kena ibalebale e sega sara ga ni dua na droini e biu kina. Ia oqo e matailalai, qai roka damudamu na roka ni tete. E dua oqo na mataqali kuro oqo na Lapita tale ga, da raica oqo ni vaka toka na bulibuli ni mata ni dua na tamata. Tabu saka yani. E, da raica na ucuna, da raica na matana, na lako ni matana. Ia oqo na vakadidike era cakava tiko na dau ni vakekeli, era vaka mera vakadeitaka tiko ni vaka oqo na nodra ibulibuli na o ira beka a bulia na kuro oqo, se a dua na gauna makawa ena 3000 se 4000 na yabaki sa oti, e a dau tuli na kuro e vaqo na kena irairai. So tale ga na vuniwai ni vuku era tukuna ni vaka e vakayagataki na iseru. E, na kena yacana vakaperitania na fine tooth comb. Ena kena vakayagataki na kena matailalai na volavola e biu ena yasa ni kuro. Vakabula sara tiko yani i Igiladi vei kai ni Milote Rokotoro, Ara Nayadra, Ela Carabula, bula vinaka noqu kai Tikibati, vinaka vakalevu vei kemudou na sema tiko mai ena noda veitalanoa ena yakavi vinaka nikua. Qo tale so na tikitiki ni kuro e mai semasema vata, baleta ni lai caka na vakadidike ena dela na nukunuku mai Sigatoka, qai kune ni ra sa ra kakavorovoro tu na tikitiki ni kuro. Vakavinavinaka kina vei Doctor David Burley, koya na dau ni vakadidike mai Canada, ena Simon Fraser University, qai kauta kece o ratou na nona ilawalawa na Doctor David Burley i Canada me laki semasema kece mai na tikitiki ni kuro, vaka tale na jigsaw puzzle, e, na kena vakaperitania. Era laki biubiuta vata mai, sa qai kau lesu tale mai Viti, qo e rawa ni raica ena valeniyau makawa mai Suva. Dua oqo na tiki ni kuro na Lapita e kune mai Toga, matanisiga. Raica mada na kena damudamu, e? Raica na volavola e biu kina, matailalai, ka caka tale ga e dua na vakadidike ni tukuni ni vaka e sema tiko na droini e biu vei na kuro ki na volavola ni nodra gatu. E, nodra gatu ni Toga. Qo dua sara ga na kena ivakaraitaki. Raica qo na droini e biu tiko vei na tiki ni kuro qo na Lapita, e kune tale ga ena mata ni nodra gatu se mata ni masi mai Toga. E, qo tale na veika totoka eratou cakava na veiwekani qo David Burley, qo na tikitiki ni kuro ka kune mai Viti, so tale ga e kune mai Toga, ena nodratou laki kauta ka laki semata tale mai, me vakaraitaka vei keda e vakacava tu mada na bulibuli ni kuro qo, ena gauna sa da qai mai raica ni sa ra kavoro tu. E, raica qo, qo na rairai dina ni kuro ena kena laki buli tale e dua na kena ivakatakarakara. E totoka na cakacaka ni liga qo. Qo eda raica vakavoleka na matailalai ni volavola qo, e vaka e tautauvata kece na bulibuli ni Lapita, e kune i Toga, e Samoa, kauta lesu tale ki Papua New Guinea. Da qai vakadinadinataka ya ni rairai a dua beka ga na uma tamata era bula ena tiki ni gauna ya, era kila kecekece na kena volavola ni tulituli ena kuro qo na Lapita. E so tale ga na vuniwai ni vuku era vakayagataka tale ga na nodra gauna mera vakadikeva vakamatailalai na veivolavola e tu. E so era raica ni vaka e bulibuli beka ni daku ni vonu. E so tale ga era raica ni vaka na qavokavoka ni vonu. So tale era raica ni vaka na nona iqaloqalo. Ia, e veivakurabuitaki dina ni ra raica, ni da raica ni tiko e so e nodra ivakatabakidua sara ga mera dikeva na veika e volai tu ena dago ni kuro qo na Lapita. Veivakurabuitaki dina, e? Qo tale so na veika era cakava na vuniwai ni vuku ena veitikitiki ni kuro kece e kune, era qai laki biuta vakaiyaloyalo, me vaka da raica toka qo, e? Ni vuqa vei ira na kuro qo ra gone, era vakayagataki ena vakasaqa ena gauna makawa. Ia so tale ga na tiki ni kuro qo ena vanua vaka New Caledonia e tukuni ni a dau vakayagataki ena so na nodra sokalou ena gauna makawa. E? Koya eda raica kina so na tamani kuro qo, tamatamani kuro lelevu qo. E? So era tu taucoko sara ga, so sa kune ga na tikitikina matailalai. Au nuitaka ni o ni taleitaka e vica wale sara ga na iyaloyalo au vinakata meu wasea vei keda nikua ena vuku ni noda veitalanoataka tiko na tiki ni kuro oqo na lapita. Sa da vulica tiko mai na saqa moli, da vulica tiko mai na saqa tabua. Ia e vuqa vei kemuni ragone o ni dau tarogi au tiko mai, Doctor T, vakacava mada na tiki ni kuro oqo na lapita? Ia au nuitaka ni o ni taleitaka, kau vakavinavinaka vei iratou na Fiji Museum kei ratou na ilawalawa ka ratou tiko voli oqo na kena itukutuku, kau a laki kauta mai kina na kena itaba me wasea vei keda nikua. Kevaka e tiko e dua na nomuni taro, ni qai veitaratara ga mai vei au ena noqu vatavata oqo ena YouTube se ena noqu vatavata ni Facebook. Vinaka vakalevu sara. Kevaka o ni se bera ni subscribe mai ena noqu YouTube channel, kerea veitara vata kei Na mo ni vakalewe fomu kina, mo ni rawa ni raica tale ga eso tale na video au na wasea tiko yani vei kemuni ena veigauna sa tu oqo mai liu. Vinaka vakalevu sara na nomuni sema tiko mai. Au sa vakamoce tale yani vei kemuni me yacova na gauna ka tarava.